Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Great Taste White. Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Shop at LCC Supermarket and be one of the lucky shoppers to win Samsung Galaxy S20 phone, Lenovo laptop, or Apple iPod Air. Tax-free in LCC Supermarket Beauty Giveaway raffle promo. Get one raffle ticket for a minimum spend of 250 pesos worth of grocery items plus 250 pesos worth of sponsoring products. Promo runs from August 19 until September 1 only. So, don't miss your chance. You can also visit our official Facebook and Instagram page at LCC Supermarket for more details. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po naghapot lang. Mga kahaputan, kan banwa na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot. Ang hapot, Jing, itong LCC, party kan time 6 sa 7:30. Okay. Hapot lang. May situationer po dyan mga tugang sa may party kan Ginubatan Albay. Sa Mulad Bukad area, mga tugang kunhain, sigun po sa nako aming latest na informasyon. Pina-stop da tabi ang quarry operation kan barangay. Let's go! Nata daw ta pinapundo sa quarry operation sa may party kan Bulad Bukad. Aramon ta daw mga tugang ang istorya sa likod kan sinabi na ang issue. Iba si Jimmy na salita. Jim, good morning Jim. Pasok Jimmy. Wala si Jimmy. Babalikan natin si Jimmy. Tod lang. Okay na Jim, kami Jim. Yes, BP, maray na aga. Maray na aga sa mga paraantaba. Yaw na kungunyan digdi sa barangay Mulad Bukad Grande. Sa Banwaan kan Ginubatan, naghahanda kami kan grupo ni Kapitan Florentino Nares, Kagawad Marlon Medes sa sinibapang mga council huli tabi BP na matukad kami sa 6 kilometer radius kaining pamitisan kan Bulkan Mayon. Lilabo-labo palang tabi BP quarry operation. Alaba ununo na, hararo mo na. Ngunyan, nagsisisyon so Sangguniang Bayan Council no sa mga barangay tanod sa digdi, nakamali siya na igwanin pa baralik-balik na mga truck BP pataas. Ngunyan, pigpoproteksyonan man kan barangay, ining sa indang tinampo, na dahil magulpe. Kaya ning mga nag-aaragi ng mga truck, sinita ang truck, sagkod na napag-araman tabi BP, na ini pala naghahakot ki mga quarry materials dyan sa itaas na parte kay ning Mulad Bukad Grande. Kan hinanapan ini ki permit asin requisitos, ipinahiling tabi BP, resibo, kung sa resibo, nakapalaman digdig KCDS Construction na supposed to be maipon tandarura an address na ipinag-issue kan Penro. Anhapot natatadig din nagkukware sa Mulad Bukad Grande. Pinagsisyonan ini digdi sa Sangguniang Bayan Council dahilan ta habang nagsisisyon napag-araman na pinauruli na itong truck. Ngunyan, may iba pa pala na agihan kan napagkatapos konsesyon tuminukad sa mga konsyal, naabutan ta BBP sa pinahali na truck digdi sa baba, na dahil na magtukad, puto na sa taas, may ibang inagihan ta BBP, nadakop kan mga barangay opisyal na nagkukwari ng duman sa taas. Yaon digdi si Kapitan Florentino Nares, yan pa agad niya to kan full detail kan kontrobersiyang ini sa sayang barangay asin konsisay an concessionaire digdi sa quarrying ini
digdi sa Mulad Bukad Grande sa itaas na parte sa may pamitisan na Kanbol kang mayon. Kap maray na aga sa ibong na linya si BP Henry sa DCGB. Digdi ka na lang mag-monitor po kap sa cellphone. Hello, good morning. Good morning, Tabi Kap. Hi, good morning po. Okay. Paano po, may ibang problema na naman dito sa Muya. Opo. So, nagkukwari duman sa Ma'am Grace. Yung, ang pinirmitan ko diyan po, so kay Diamond, kay Ma'am Grace yan, De Los Santos. Oo. Tapos, hiling nung tanod ko dito, bibaya-baya, ka pinay-stop. Tapos, ang pinagtaong pinailing nga resibo, sa Tandarura, kaya sabi ko, bayango na, pinauli ko na sa truck. Sabi ko, na mag-na gusto ko, maka-story si Ma'am Grace, siguro niya ako, kaya naaraman ni Ma'am Grace, si Ma'am Grace baga, kay si Congressman, diyan magatulirar ng kalukuhan. Tama. Nagbalik sa truck, pinauli naman, tapos, sabi nung tanod ko, nagpasabot, dito nga kita magi sa ibo. O, kaya, binalik ka naman, pagkatapos naman ng session, nagadun kami dito sa quarry, dito mananggan. Kaya, kinuha ko, natingga ko, adto pa lang, sa tiwala ko, na considering sa di, tapos na palang kinuha duman. An order pa lang sa enda, 4 daw sindang truck, dapat makatigwaralong balik. Iniling ko sa resibong booklet dito, Tandarura. Kaya sabi ko, ilingon ko daw, talagang Tandarura. Kaya kinuha ko, dinala ko din sa barangay, also booklet, ebidensya ini. Sabi ko, Kim ko, sabi ko, pakuha mo na si Ma'am Grace, gusto ko maka-istorya, sala niya ako ito. Nawawaran kami ng 40% bagayan sa barangay, 40%. Sa ginubatan, municipal, 30%. Sa probinsya, 30%. Kaya, sabi nung figure pa namin sa council, mag-request kami dito sa opisina sa Enro na sukulon ini. Nandood ako, di man in the figure resibuhan ito. Kapag may ay resibong Tandarura. Kaya, ngunyan, hiling nga naman doon, na-stop mo naman nga na itong operasyon ninda dito. I-arreglaran mo na dyan para makuha dyan sa probinsya kung talaga nang babakal resibo. Sa Iraq man sa Muya, maubusan source. Dahil man sa amin malalaog so 40%. Marangop duman sa Tandarura, sala mong bagayan. Iyo mananggad ano? Iyo mananggad. So ano tabi ang solusyon doon Kap na nailing po nindo? Ano sabi ka itong mga nagkakwari? Pina-stop ko nga dahil sige pa sa operate, ikinuha ko na sa resibo. Sabi ko, pa dumakuha mo na ako si Ma'am Grace. Magororon mo na. Magororon mo na. Iyo mananggad. May punto ka naman Kap na pwedeng dayan aram ni Ma'am Grace. Kasi si Ma'am Grace may kunyan, may disiplina, buda, ang aki baga niya, congressman, di ba? Kaya Then matolerate kan mga araw ka nagibo. Baka na may sunasugo ang medyo day na naintindihan. Iyo po. Sabi nga nung pinag-interview naman sa driver, mukha dyan pinagtao nga ni Peter ko nga tapos si Ma'am Grace. Sabi ko, hindi ako naniniwala saan si Ma'am Grace. Tulto na tao ka niya po yan. So, siyempre, may aking congressman, tolerate siya sala. Iyo pare, iyo sabi tabi ko, ka. tinggan mo na yan, dahil na na mag-operate, padumanan mo niya ako di sa barangay ko, sabi magka-oron kami. Okay. Sige ka pa no, ihapot ko man tabi sa kwan sa Pendro office, tigi Salbay. Yan, ang naka-permit kaya duman, Diamond, si Ma'am Grace. Pero baka ang nakakuha dito sa Square, Diamond. Kaya dapat may link duman sa Square. Kung nagbabakal sinda nung sa Diamond, na-receive sa Mulad Bukad Grande. Iyo po. Ang kuha ko, ibad niya ako, nagkuha nung sa volume, ubos na sa volume ninda. Dahil naman sinaplayan nindang volume, naubos na. Kaya ibad pinagagamit sa Tandarura. Iyo. Tasaro man lang ang kuha ninda.
Kaya ako sobrang tiwala ko man sinda bayata. Siyempre, araman ninda yan ko. Nasa gobyerno man sa akin. Sabi ko, niya ako, dahil magibok Yes. kalukuhan. Opo. Okay. Sabi ko, tama-tama, titugot niya ako siguro. Iyo. Jim, may hapot katabi, Jim, kay Kap. Kaya pa ba? Aloy na ining nag-operate data BBP, nawara maning share na nakukuha sa barangay. Nabase digdi sa sarong booklet ini na kinonfiskar ninda na resibo. Kung 40% na nahabulo ninda, dakol na ini kung nagpuni ni mga pirang bulan na ini nag-operate tabi. Kasi kagawad Vides. Marso po sila nagpon. Marso. Okay, so kung Marso, hanggang sa ngunyan, pirang bulan walong bulan ano? Walong bulan, kung 40% ang share kan barangay, dakol marireceive nindo. Dakol po. Habulon nindo Siyempre po, habulon mito. Tapano man so, sa barangay na iyuman sana ang pigkukuanan kang barangay na para sa mga tabang man sa tao digdi, lalo na kung nagkakaigwag kalamidad. Sayang lang, nawawara. Nag-aasa kami na malaog sa mo, dahil man sa mo naglalaog. Kaya ang pangapudan ka po sa Pinro? Ang pangapudan mi sa Pinro, nakuta na, may task force hinda na bako na magparahalat dyan sa gilid kang tinampo. Magtaga-bisita man dyan sa mga quarry site, pagilingon kung tama ang pigagamit na resibo. Taba ka nag-aplikasyon kayo ni sa Tandarura, nag-quarry digdi sa Mulad Bukad. Iyo po. Kaya bata, sa mga resibo nga ni, nagkalat duman, napigamit ninda na may marka lang ang quarry inspector ninda, duman sa Maipon lang. Siya nag-issue po kan receipt na yan? Ang nakapirma? Ang nakapirma sa likod, ang task force quarry na naka-station sa Maipon. Pirma lang po. Morelia ang nakapirma. Sa Pinro, siya nagpirma? Sa Pinro, sa opisina kaya sa province, yaon pagbabakal babakal ang resibo. Kaya ang gusto mi lang, ang plano mi, nagpasa ng resolution so Barangay Council Kamulad Bukad Grande na isuspender ang quarry operation kang 3 diamonds na tinawanan kang Barangay Mulad Bukad Grande. Iyon ang pigagad nito sa Pinro? Iyo po ang pigagad mi sa Pinro. Sa good na day nakiklear ining situation nindo? Sa good na day nakiklear, ihagad mi na, suspenderon muna. So yan ta BBP ang kaagadan sa Penro. Sinda kung sino mamayukan Penro dyan sa Albay. Ngunyan Kap, matukad kita. Anji, Matukad ko. dumana na tabi, Anji, si Madam Tess Ato sa Pendro, Salbay. Kung natatarog ka ni. Kung naka-standby siya, Anji, na-monitor niya man kayo so parte kang ngapot ni Kapitan po na interview. Diretso na si Ma'am Tess Ato sa provincial government. Naka-permit ang resibo sa Tandarura, pero ang quarry sa Mulad Bukad. Iyo. Ang share sa Tandarura, pero ang quarry Bye-bye sa Mulad Bukad. sa Mulad. Kakaiba baga? Yan, Baret, yan ang mga istoryang ibang-iba. Ang Tandarura, tayo sa may yan, arayo na ining quarry Mulad Bukad. Ngunyan, nagpipreparar kami to na sa bilog na council. Tanod, matsakat kami duman sa quarry sa Itabi. May waso na data BBP. Anhaga dun sa Penro, so kulo ninda ini so laba, surarom, estimaton kung pira na nakalot ninda digde, nakuha na quarry, ipapa-estimate, tapos habulo ninda sa 40% share. Bako dapat sa Tandarura ito. Ngunyan ka, palimbawa, may maabutan kita dumanin mga heavy equipment, backhoe, mga trucks, anong gigibunta? Ay, papunda ta na muna. Dapat mareglar na muna yun Diretso ka muna, magpapundo na ka na Ayun, siyempre, sa alak man ng taon ninda kiresibo. Ang resibo sa ibang barangay, ang quarry, digdi sa inyong barangay. Yan ta BBP Anisyo, matukat kami, masakat Sige kami daw. duman sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Nanganing mahiling nga to an kamugtakan duman. Kapot ni Kapitan na Marlon Medis Sugabos na kagawad ni Kagawad Marlon Medis sa mga ebidensya ta BBP, mga resibo. Dakulon ini na iyon ni presenter ninda in kaso na mag-imbestigar ang Penro. Kimi na salita, DCGB News. Salamat, Jimmy. Luens.
Angie? BP. Angie? BP. Angie? Angie? Sir. Angie? Yes. Dumana na ito sa open raw. Sir. Paka-report mo, Paka-report mo. Yes. Apo. Luwens? BP. Dumana na ini sa uyan sa opisina ni Ma'am Grace? Kaya na. Kuha na ko ta. May mga issue kita digdi na nakakaabot na sumbong sa ibang nagiging issue iba. Kaya medyo nakakuha ako medyo natatalang ako sa Pagtaram. ibang nakakaabot na sumbong kaya sa mga ibang issue talaga. Opo. Ibang interpretasyon ka nagsumbong na nakaabot naman sa naging kwan. Iyo po. Kaya medyo so enthusiasmutan na mapasilite ng problema. Ganito tatalang na lugar ako. Opo. Ibang sumbong kaya, may mga parasumbong kaya na di man nadadangog ka na apektadong persona, may sisumbungan. Opo. Sumbong, lalo na. Kaya, kamo na lang ang facilitate kaya ano, ining isyong ini, ha? Opo, nasasabutan Okay. niya mo. Kamo na. Pagkatapos mag-report, pagkatapos mag-report. Dengo na mag-report Yes. dyan. Anyway, mga kaibigan, marami po sa atin ang napapagod talaga dahil sa araw-araw na pagpasok sa trabaho dahil napakaraming hamon sa buhay sa gitna ng pandemya. Mula sa pag-commute hanggang sa trabaho, para kang laging sumasabak sa giyera at masakit ito sa tuhod at kaso-kasuan. Kung noong kayang-kayang akyatin ang hagdan at lumakad ng malayuan na walang sakit ng katawan, ngayon dahil sa rayuma, naging pahirapan na ang paghakbang. Pero sa akin, bilang isang palaban na broadcaster, isang solusyon lang ang subok at hiyang sa akin. Prescribe pa po ito ng doktor ko, Fastest Alaxan, Alaxan FR. Sa isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan at rayuma ko in as fast as 15 minutes. Dito tulad ng pahid-pahid na bitin ang epekto sa akin, kaya paulit-ulit ako maglagay. Kaya mga kababayan, mag-Alaxan FR na. Sulit sa halagang 8 pesos SRP lang. Tapos ang sakit ng katawan at rayuma. Isang Alaxan FR. Tapos ang laban. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ini po ang hapot. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sandali lang ha, madali lang Luwens. May text kaya sa kuya si dating kagawad sa Aguilar Cambigaa. Pipaaram po sa gabos na si Soledad Raquel Apuli, binawian na po kan sa iyang buhay. Siya po nakaburol ngunyan sa St. Peter Funeral. Ang sa iyang lubong daw gigibuhon sa Bicol Memorial Cemetery sa maabot na Miyerkules. Asin ang misa gigibuhon po alas 9 nin aga sa St. Vincent Ferrer Parish, Bigaa. Alas 9 po ninaga ang misa sa Miyerkules diyan po sa simbahan ni San Vicente Ferrer sa Barangay Bigaa, Legazpi. Ini po si Lola Soledad Raquel Apuli. Mama ini ni Dr. Arlene Aguilar. Ini po ang mama ni ang First Love. As in First Lady po ni dating kagawad sa Aguilar. Pareho po sa dayaon. Mga tugang konektado sa University of Santo Tomas. Dr. Arlene Aguilar, Ma'am A. At saka Kuya Sam, sa Bilog Tabing Pamilya, happy, condolence na lang po condolence na lang tabi sa Bilog na pamilya sa nakikidamay kami sa inyong pagmundo sa pagpaaram po sa kinaban ni Lola Soledad Raquel Apuli. Ang lubong tabi sa Miyerkules na pagkatapos kan alas 9 misa dyan po sa simbahan, mga tugang kan parokya ni San Vicente Ferrer sa Barangay Bigaa. Mientras tanto, mga tugang City Engineering binasol daw ang mga paratapok nin basura sa kali. Kung natatanag kaigwang pagbabaha na naman sa syudad, kanakalis na daw. Ano man ang drama ini Luwens? Sige daw, buhian mo. Salamat tabi VP Kampante Mangiraray, Legazpi City Engineer Clementinong Ibo na epektibo Mangiraray ang programa kan sa indang departamento. Oh. Kontra grabing pagbabaha sa Legazpi,
kan mga taga Legazpi man. Maski nga ni nasa nilubog naman nin baha ang ibang lugar kan Legazpi Port District kan magbulusan oran kan mga nakaliis na aldaw sa sentro, thunderstorm pa sana. Ini ani pinagunambitan sa DCGB News ni Ibo na kung saan isolated man daw ang kasong ini, asin ansaro sa dahilan kung natatanangyari ang siring na bagay, tamay nagtarapok naman daw nin basura sa mga kali, resulta para sumulat sa tubig, daran masupay sa tinampo. Pinagtawan linaw kan opisyal, naan mga programa ngunyan sa lindom kan sa iyang pagmamanihar na naman tinirnaman daw ini nin marhay, asin kampante siya na epektibo ini. Sigun kay Ibo, dapat sa pagseryoso kan Legazpi sa pagsoysoy kan problema, asin pagpabuelo kan tubig, dai magparapantapok nin basura man sa kanal. Ang nagkakapira, tasaro ini sa nagiging rason na maski kurano pa ka-epektibo ang plano asin programa, kuno lang ang partisipasyon kan mga tao, dai man ini mangyayari kung matatandaan magatabi bipikan mga nakaliis na aldaw, nakaliis sa simana, nagkaigwasan ng thunderstorm, saro to 2 oras, nagparaura ning grabe. Sumay porson digdi sa may Lapu-Lapu Street, pati digdi sa may Rizal Street sa may Hotel St. Elis, binaraha. Asin ang pigtuturong dahilan ni Ibo, iyo ang dahil sa basura, asin sa iyang ipinagunambitan, daan sa iyang mga personnel, papamangnoon niya, tangani ng irilingon giraray ang mga kaling ini, asin aralion ang basura. Alo yun na ng mga sulat na basura sa kali sa palibot kay Legazpi. Di kinag-action ano? Ano? May nag-action man dyan sa mga clog ng kanal? Igwa man? Sabi ka, no baga, igwaman. Ungon yan, tinarahuban. Oo. Ungon yan, o digdi naman sa may mismong bungangaan kan Legazpi Port, basura ang problema. Opo. Okay. Kaya, di kita magtapok kay basura. Sige, sa natarapok na kitang basura. Opo. Para noon ta sa nakibasura yan na kanal, okay yan. Sinisikwal niya mo. Magayon yan, na-practice naan, best practice yan. Makang basura, itapok mo sa kanal. Dalawa yung mga plastic, itapok mo sa kanal. Oo. Yan ang mga rin natutunaw, yun itarapok na sa kanal. Magayon na yun na-practice. Roger. Pero yan sa mga, ano yan, may padusang balik. Yan. Okay? Sa Ladocan City Engineering, epektibo man daw so ginibuninda. O di, ang tao na kayo may kasalan. Kaya wag magtatapon ng basura po. Okay. Roger, sa yan tabi BP, ang mga nagtagpang istorya, digdi sa Legazpi Port District area, problema sa baha dahil sa basura, ako po sa LBB. Operasyon kang Highland Park sa Barangay Stan sa Legazpi para mientras na ipapapundo dahil sa kawaranin business permit kan mga stalls. Ans Galero, idetalye mo. Maray na aga, Ripendri, maray na aga sa mga paraan tabay, puon ngunya na aldaw, Agosto 23, 2021, para mientras na ipapapundo ko na ang operasyon kan Highlands Park dito sa Barangay Stan sa Legazpi City. Iniyan kinonfirmar ngunya na pagkaaga sa DCGV News ni Legazpi City Task Force Kayusan Head Mark Andy Marbella kung sa iyang ipinaliwanag na sa pag-inspeksyon ng datos sa banggi asin kan mga nakalihis pang aldaw 18 sa mga stalls nini ang wala nin business permit. Kung sa iya malinaw ining pagbalgar sa orden kan gobyerno lokal kan Legazpi na dapat ang mga establishmento din negosyo digdi sa syudad igwan ang gadin magkakanigong dokumentos. Ini ang kaptang kan pahayag ni Marbella. Kung kanakaano igwaman so operator tabi ki ano yun igwas operator ki business permit so ngunyan so mga individual na mga tenant tinda so mga stall owner ito po ang dahil pinata yun nagpa-processing dahil mga papel ninda sa City Hall para ma-secure man nila sa mga business permit. Pero sabi ko kay Sigun kay Marbella, dapat ko na before na mag-operate ang mga stalls sa nasambitan ng pasaran, dapat na siguro na nindang igwasin na ni magkakanigong business permit tanganin na dahil ako tao minabot sa arog kailing punto. Awan pa nin doon ni Marbella, nasaro pa sa pagtututukan nindaman kung kaya sabay naman na papundugan ng operasyon, iya ang pagbalgar man sa mga social distancing protocols sa sinibapang health protocols, urog pa niya na yan pandemya ang COVID-19. Iyan, pag pinasaramuan, may problema na yan. Yes.
Yes. Naghahanap buhay ngayon kami lamang. Sarap na naman ang problema. Tapos ngayon, papasara doon. Problema na naman yan. Di ba? Oh, unending problems. Ano, problema na naman yan. Mareklamo. Mas maray na ngayon. Hindi na nga, bas. May Totoo. problema kita dyan. Yes. Bala, nakaan. Siyan din may kasalang kanta. Siyan ma-recommend. Problema namin ito. Bata, nagsasalit na nga Pero nila, talaga, Juan. dapat talaga, sunodun mo kung anong patakaran. Tama. Di ba? Yun talaga nang dapat. Di ba? Yes. Okay. Sige. So, in kaso VP daan na mga kompleto na nindaan na dokumentos for the business permit, posibleng maibalik man gararayan operasyon kay ni. Yan ang VP na plus kong informasyon hali sa gobyerno lokal kang Ligaspi with boy sa mobil ang Scalero DCGP. Di ba? Dapat ko kahit pa sa naping distrikto ang tanay yan, nga din nakaloy. Sabi nga ni Noel, kapatid na Noel, too late the hero nga ya. Bako nga ya, tama ako, nawarang mga legal na papeles yan. Baka warang manangad palang gipermit. O pwede manangad yan. Pag binintra na dyan sa lokal na gobyerno, kung ano-ano na ang mga isyukan sa palibot, may problema na kita. Okay, Angel, anapan daw tabi ako, Angel, kipiling makauron sa DSWD. Paabot na itong question na sisayang pwedeng magpakaon lamang kan mga strandis. Strandis ang apod kaan. Mga strandis, tama? Na mga ano yan. Diyan sa Piodoran, tagara nagugul pang LGU sa kakapakaon sa mga na-stranded na biyaheros. Pasiring po duman sa Masbate. Ikaduang proposal, pagkada pwedeng ang DSW mag-create kigari refugee camp. Nagari ang dating mo ding gari na baga sa diretso ng isolation facility. Tangani na ang konsepto la, bako man talaga refugee. Medyo maraot pag nagun abin bako ang term. Pero gari arog ang konsepto. Narog ka na sa Piodoran, may na-stranded na mga kwan dyan, mga kababayan ta dyan. Deki dudumanan, deki temporaryo sindang papailihan. Di ba? Deki temporal mapailihan. Ini na ba isyong ini sa Piodoran? Maulit ini. Kaya siguro dapat may mga bagay-bagay gayod kita na dapat ilingon. Nanganing igwadyang ki maka-action dyan. Ikadua, may proposal pa nga ni na ano daw akong gibuhan kibatas na ining mga arog kain i-charge mga tugang sa calamity fund kan lokal na gobyerno. Yan sa mga suwestyon. Kasabago duman sa tuyang morning hirit na programa. Yan ang papasadahan tango niya na aldaw, mga tugang ano. Good morning, Henry. Pwede po maklarify kay Mayor kung anong mga benepisyo ang pwede niya to na kung bagay ito sa mga senior citizen. Saka, anong kwalifikasyon? Bako subarita tagaring Linawas Angel, gabos makakaresibin na senior citizen? So 1,000, ini gari may rebook naman inilingon mo, ining 1,500 na mga senior citizen, 1,500. Ang barita nga ni Kenneth, i-clarify ta daw ini, tanda ang aram ko tabi, gabos makakareceive susog duman sa bareta. Pero mga tugang, anong qualification ka ito? Sabi kasabay dyan sa PWD, buda sa mga operator. Ay, karo yato to dyan. Salamat sa nag-text ha. Actually, Biyernes, Sabado, sigan tricks ko. Paano nga yung pagkwan dyan, pag-intra? May mga senior citizen pala. Dahil man nakalista. Yan babasihan dyan, so record kang OSCA sa city government. Yan ang nakalarifica ron ta. Talaga kariribok na naman mo yan sa ibang barangay. So, sa ibang mga senior citizen, di po naka-official, nakalistahan kang OSCA. Pangyayari sa Maabaka. Alas 8:15 na ang mga informasyon pong sa indong nadangog atod sa indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Great Taste White, namnamin. Ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta!
Doble kaya ma! Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay katabi, ha? Doble tibay ma! Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Pasiramunan karakanan, kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Patiman ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa saindong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa saindong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of Ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in-love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gawat na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home.
Sipolino na po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidilets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong Joey. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pilipinas, saan ka pupunta? Tagal mong nakaparada. Wala bang magmamaneho? Ba't paatras ka? Di ba dapat umaabante ka? Pilipinas, saan ka pupunta? Naliligaw ka yata. Oops, mababangga ka. Ay, baka kailangan mo na magtuturo, di lang manduduro.
Yung di bolero, may plano. Hindi importante apelyido. Yung totoong Pilipino, maka-Pilipino. Kailangan mo ng leader. Para sa susunod, Pilipinas muna. May kilala kami, si Leader Lenny. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taabang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. May follow-up report si Ans Galero. Hali po dyan mga tugang sa Pedro Albay. Ang sabi, ang personahis kan Pedro, mapasiring duman sa Mulad Bukad para makipag-coordinate sa kapitan, buda makipag-meeting tungkol po sa report ni Jimmy. Ange, ano nangyari, Ange? Yes, VP, maray na aga gararay, maray na aga sa mga parantabay. Nagbisita kita ko niya kaaga mismo digdi sa gobyerno provincial Carabay, partikular na sa opisina kan Penro. Asin nakauron ta si Quarry Head, Task Force Quarry Head Dave Kua. Asin siya nagtaunin asigurasyon na mabisita sinda sa lugar. Ngunyan na daw asin makikipag-coordinar man sinda sa mga miyembros kan Konseho de Barangay kan Mulad Bukad Grande sa panginot ni Kapitan Floridino Nares. Sigun sa iya, i-verify maninda mga detalles may kinaraman ni dita nga na makataw sinda ni magkakanigong aksyon kay buhan indaan kooperasyon ngunyan kan barangay para masiguro ang mga dapat nagibuhon nga ning sunod na lakdang. Mientras na may kinaraman duman sa plano o kaya lakdang na papundoon para mientras ang quarry operation sa nasambitan ng lugar, open sinda digdi o bukasan sindang opisina digdi, halaton lang nindaan opisyal o kaya formal na surat o kasuratan kan barangay council kan affected barangay. Ta sabi niya talagang salaman kung nagkakwari sa Mulad Bukal Grande pero ang resibo sa Tandarora kan ginabatan. Dahil ang quarry address na dapat ang lugar na dapat quarryhan Grande. Ano ito? Duman sa ano nga nito? Mulad Bukad. Mulad Bukad, buda sa Tandarura. Pero nagkukuha kibaybay sa Mulad Bukad. Yes. Di medyo managad unfair sa barangay. Mapapaduman sa duwang barangay, so share. Tama, dapat kung saan ng barangay dapat duman so share mapapaduman. Kaya sabi niya, i-verify ninda in mapaduman sinda nin personahes, in mo yan na makauron man mismo ang barangay council may kinaraman. Ang hapot, anong oras? Kaya ang duman sa kapitan nagalat. Yes, piktaram ko na pipinayaon sinda duman pero i-coordinate na naman dahil ito may number man sinda kay sa barangay council. Ikuan niya kayo, baka pwedeng magduman na sindang ko niya na aga. Request man sana. Roger. Ini baga, kay pon kay ni immediate na minting action. Pakiremind mo na lang tabi si Bossing Dave. Roger, walang problema. Yun ang tigduman sa area sa Jimmy Buda, sa kapitan, sa area, kunhain, duman mismo, so quarry site. Roger. Yo, okay. Thank you, Hans. Very good. Si NVP, initial na pag-action naman sa concern dyan sa Ginabatan Albay, sa Pagikan Pedro Albay. Good boy, Secretary sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Thank you, Hans. Very good follow-up report. Dumang kita kay Jimmy Boy, naka-zoom si Jimmy. Mga tugang via Zoom from the quarry site. Mulad Bukad, Ginubatan Albay. Jim, kami Jim. BBP. Kumusta dyan? Nasa 6 kilometer radius kami, BP. Jim, madali lang bago ka magpadagos. Iyan na quarry site, nasa 6 kilometer permanent danger zone. 6 kilometer rin kap. Mo danger zone. Nasa loob o nasa luwas? Sa loob. Maramay karatula ta, BP Digde. Di ba ko? Pwede yan? Pwede yan? 6 kilometer radius. Alaw gini. Pwede mag-quarry sa loob kan 6 kilometer sa danger zone? Pwede mag-quarry sa 6 kilometer radius? Yung ano yan ang question pa kan barangay tabi BP. Ugaring may distansya na ako duman sa karatula. May mga karatula digdi tabi BP. Sige. Tayo po ta sa provincial government. 6 kilometer radius danger zone. Permanent danger ko. Saro para sa pwedeng i-verify ta? Okay. Sige tabi Jim, go. Tapos, digdi sa entrada, nakabugtak sa billboard na permitido kan na para sa quarry, 3 Diamond ta BBP. Construction. Para sa pagsadiri ni Grace de Los Santos? Grace de Los Santos. Unit ta BBP, nang waray kiirak sa mga resibo digdi,
pinururot ni Kapitan Marlon Mides, Kagawad, pero man Kapitan, Kagawad Marlon Mides, nakabugtak KCDS Construction, iba, ining pinagtatawan kiresibo kan Penro. Kung ang sitwasyon tabi BP kan palibot, ipapasa ko ngunyan kay Kisay mo na kay Kapitan, kung ano, pag-abot mi dig di BP, ang tsurya na ra Kapitan, gariso heavy equipment, idinulag BP, tabagoon pa ining mga gira, adango gayod, napatutukad kami digde, sa 6 kilometer radius, kung hilingon nahiling sa footage, bagoon ang gira na minag maniobrada, aluluwas digdi sa quarry site. Gira kan na inagihan kan backhoe equipment. Yan ang mga pinuari na BP, ang langkaw, yan ang langkaw, ang laba, halabaon ni asiring na digdi yan. Ano si Kapitan tabi BP, pasa ko sa mo, kuhaan ko kipotit sa ibang angulo ka na location kay ning pinag-quarry kan KCDS. Ang KCDS, kisay man yan tabi ka, sararuman sa Okay, sige, BP po sa angkor sa DCGB, sa dagdag mo pang mga gustong malinawan to, sa bagay Hello, BP. Good morning po. Morning, tabi. Kagawad, akap pala, sorry. Na po, Akap, opo. Mga magura no tabi kap kararom ang area na pigako na quarry na diyan sa garo na kuan, parte kang quarry site. Ararom na nga ni, nabigla nga ni ako swapon kung di na bantay nung tanod ko duman. Yakod, ay pa man nagkukwari digde. Oo. Kaya nabigla ako swapon na, yakod, nagkukwari na pala, duman, alaba na pati. Oo. Sabi ko nga ni, duman sa Maitra, yakod, dahil na mo, natin ka nang nanindo. Gusto ko lang makaistoryan niya ako. Si Ma'am Grace, saan niyang kwari ineng? Siguro niya ako, dahil manaisya na din ni Madam. Kap, descendong coordination ang provincial government, ang Penro, sa quarry site na yan. Descendong, dati baga dapat may coordination yan sa barangay kung ma-issue ki permit. Wala. So, ading kwapo, ading sa 3 Diamond, nagkuha man ini sa kuyang permit. Okay. So, sa iling po nindo, tama ka pa pagkasabot ko, di man ko taki problema, kung nag-quarry dyan sa imo, tama? May permit ba ko? Iyo po. Yan, okay. Only that, ang dapat isyong resibo, so quarry, kinuha sa bulad bukad. Opo, 3 Diamond. Yung man sanap ang point pala, di ba? Gusto sabihin tabi kap, legal sa pag-quarry dyan sa imo, tama? Inisyon mong permit. Inisyon ang permit yan. Opo, illegal po. Tampi gagamit ninda, tandarura. Inisyon ang permit nindo na ma-quarry dyan. Kaya lang, ang OR, napikuan, tandarura, di mapawaduman mananggan sa ibang barangay, so share. Opo. So dapat, ang gusto sabihin nindo, ang issue dyan na resibo, ang quarry material, kinuha sa mulad bukad. Opo, dapat. Yes. Maluwas man yan, kwadi sa quarry, 3 Diamond. Oho. Address, ning mulad bukad grande. Yan. Eh, masida po makautik sa hapon, kinuha ko sa resibo para igwa kaming ebidensya. Talagang tandarura, kaya kinuha ko. Kaya Kap, may clarify lang ako. Sisay po, alibawa nga yan, nag-quarry ako dyan kibaybay sa Indo. Opo. Sisan ma-issue ki resibo sa Enda? Kung saan ka nagkuha, sumang ka makuha ki resibo. Tamang regulasyon po kaya. O di, dapat ko bago magluwas dyan sa barangay mo, ma-issue ka mo ki resibo ba ko? Sinda na po. So, tagkuha po, taga-concession po. So nag-concessionaire? Opo. Kung di ang nasusurat sa resibo, so kinuha dyan sa Indo, hali sa Tandarora Buda, ano yan, Maipon area. Opo, ang yung pinag-paluwas nindang resibo, siyempre, sala man ito. Dapat, hindi sila nagkuhanong sa quarry site nung sa Diamond, dapat ang resibo ninda, 3 Diamond man na resibo. Saan tabi kapig ko itong resibo Buda, pig-issue nila, sisa nag-issue ka ito tabi na resibong ito? So, bataan daw ito ninda,
Kaya inapot ko, say ni Ale, duman man yat. Binagbakal man niyan dyan sa probinsya. Oh, okay. So, meaning po ko ta, ano sa iling po nilo, dapat gayod iyan kung, dapat gayod, sa provincial of Pendro, igwa kay site inspection sa kada resibo nga ni na ma-verify kung saan talaga kinuha. So area, so baybay, buda agraba o boulder. Iyo po, ako patidig diyo. Puro, pag ayo kwasa na checkpoint, udangan pag-resibuhan ninda, takapot ninda. Dangan, igwang pinag-aagyan na di sa tambo, duman daw nag-aagis ninda. Surat pula. Kaya ang duda ko, maray sa bodo mong binakal ninda kung nagbakal ki resibo. Kaya, mailing hindi, dyan sa probinsya, dyan sa Kwane, dyan sa Pinro, kumpira ang binakal na resibo. Opo. Okay. So ang quarry operator palangkap ang proseso, nagbabakal ki resibo sa Penro, Albay, tama? Opo, diyan sa probinsya po. Oh, so meaning ang aram kang Penro Albay mako aki materyales sa Tandarora area. Iyo po. Oh, kaya lang sa application sa pagkuha ninda nagkukuha sa Mulad Bukad. Opo. Yun, so pag-abot sa sharing of resource so cash allocation, di man pa duman sa 40%, kundi man pa duman sa Tandarora. Iyo po. Ayan. Okay. Nako ako na tabi kap. Opo. Salamaton tabi kap na maray. Ano pa tabi ang concern nindong iba? Ang sabi kasi bago, kauron kang reporter mi si Dave Nakuha, pasiring da po dyan sa Indo so team, maki-coordinate da tabi sa Indo Kap, so team, Ninda, Saling Penro, mapasiring dyan sa Indo ngunyan. Opo, alato na lang naman dili sa site po. Dahil na nga, nagdulag sa Bakaw. Nawara sa Bakaw. Pero, dahil mag-problema, tanaka video yan sa tuwapon. Ayun, okay. Dito man kami. Okay. Ang duda ko, yung pinuhan dide, siguro sa iba, dahil man pinag-resibuhan. Opo. Dan, ako kaya, kumpiyansa man ako kay Madam Bagang Grace ka. May siyang aking congressman, siyempre niya ako, dahil manan magibok kisiring ka ini. Yes. Arang man niya. Okay. Hindi sa mato ang samuya, dahil. Oo. Iyo baga. Iyo Kaya, po. Sige, tapta. Sabi ko, ipaabot ko man iyang kay Ma'am Grace tabi na concern nindo. Naghahanap akong kontak. Kapon nga sabi ko, tingganan ninyo. Gusto iyo ko, po. nakaistorya ko muna si Ma'am Grace. Parang daya na siya ni Ma'am Grace. Okay. Yo tabi kap, salamaton ha. Tamagi mo kitang pagi na makontak si Ma'am Grace. Naghahanap akong contact number tabi. Yo. Ayo po. Sige Opo, po. okay. Salamat po. Yes po. Welcome tabi. Jim? Opo, sige po. So yan tabi, Bibi, an maraut kayo ni kun so inaplikaran tuman sa Tandarura nagkukwari, digdi nagkukwari man. Iyan ang problema. Pero ang resibo. Iyo baga. Kalkulasyon tamat sa naita. Mala na, pag-ururo na sa naninda yan, anyway, i-brought out na niya to, an issue. Ang sarupang concern di kita, BBP, kung pwedeng ikware, an permanent danger zone. Iyo. Ihaputan ka na, Sir Dave. May karatula. Ma'am Grace, oy, good morning. May paabot ako sa imo. Pasensya ka na tabi. So, arog kayo ni, doon kaya sa Kwanbaga, sa Mulad Bukad, area boda sa Ginubatan, may quarry da po kamo duman na may nakuana. Legal na quarry. Dahil mang problema, sabi ni Kap. Kaya lang po, arog kayo ni Ma'am Grace concern. Gariso resibo da po na nabakal dyan sa sa Pendro office. Ang nakabugtak po Ma'am Grace, Tandarora ang quarry. Oo, ngunyan nagkukuha da po ki quarry material duman sa Mulad Bukad. Pero sabi manikap kasubago, gari nga niya po lugi kami ta. Pag-abot da po sa sharing kang kwan, sharing baga kang so, ano nga na po, so 40% baga sa barangay. Mapapaduman nga niya po sa ibong na barangay. Oh, iyo man sana po ang gustong ipaabot tabi Ma'am Grace sa imo. Sabi nga ni Kap, naniniwala nga ako na si Ma'am Grace nga, ano ini, di ba kang eday nga aram ini, kaya gusto da po nindang ipaabot. Oo. Iyo nang God, ang sabi ni Kapitan, yes,
Iyo. Oh. Ay kaya mampalan. Sabi ni Kap nga ni kasabago, de ako ngayon naniwala da siyang de aday mo ini aram. Takong aram mo da ini, de ka matolerate ka ini na sitwasyon na ini. Oho. Sige po, lugod tabi, ma'am, sige po, sige po, actually po, sabi ni Kap, dahil mga problema sa pagkwari, legal nga po ini, legal da, only that issuance po kang receipt na pag kinuha sa Tandarura, I mean sa Mulad Bukad, ang resibo Tandarura, di, so sharing mi nga kaan sa kuan, mapapaduman niya sa barangay kan Tandarura, bako nga sa mo. Medyo nagkabalising lang po sa pag-issue QR. Ay, iyo po, iyo nga ng pagtubod ni Kap. Iyo po. Iyo po. Salamaton po, Ma'am Grace. Salamaton tabi. Salamaton. Okay. Bye-bye. Okay. Jimmy? May lang Jimmy? Haranin na kita sa solusyon, Jimmy, kang problema ta, Jim. Nakamonitor ligay, Na kunta ko si Ma'am Grace, de ko naman in on the air ta ano ini ta sabi niya, de man niya kay po na on the air. Importante makaabot na saya sa concern. Ang sabi ni Ma'am Grace, sabihin mo si Kap na maapod si Ma'am Grace duman sa staff niya sa quarry site. Dua pala na ang Jimmy na may quarry siya site niya. Saro diyan sa Tandarura, saro diyan sa Mulad Bukad. Tama itong sabi ni Kap. Tama so sabi ni Kap. Kaya lang yung nga nito, naraman niya naman na so pag-issue kang resibo, dapat dahil mo paggamiton so resibo sa Tandarura dyan sa Mulad Bukad. So sa Mulad Bukad man, di paggamiton naman sa Tandarura. Nasabutan man ni Ma'am Grace na sabi niya, kung talaga nga, luging nga sa barangay. Kung arog nga niya kaan. Apo na niya sa staff niya diyan, tabakuhan da sa mga tao niya diyan. Buda sa rupa, tabi Kap. Sabi ni Ma'am Grace, tama so duda ni Kap, dahil nga niya ka matolerate kan arog ka na bagay na nagiging practice kan mga tao niya. Paano so claim kan barangay man ka ni? Oo. 40%. Magkuhan ito, sabi ni, de ko nahapot kay Ma'am Grace, pero pwedeng pag-urun na lang ito, na bagay na ito. Dakol na palan so ano yan, so nakwari duman sa lugar. Nagpuan pa ining Marso? Oo, iyo. Sige. Kung paano yan, baka pag-uro na lang sinasara kapuda sa Pendro, tanakabot naman sa kaarama ni Ma'am Grace. Buda ngo niyan ang primerong action ni Ma'am Grace, apudan niya, so taon niya dyan sa Mulad Bukad, buda sa Tandarura area. Very good. Kap, may pahabol ka? Kap, may pahabol ka tabi, Kap. Ipaabot ko pa kay ka Ma'am Grace. Abang paabot ko lang kay Ma'am Grace. Abang hindi pa nasisettle yan nga na yan pwede stop nga na Amo po Kap, taon maapod sa ko si Ma'am Grace Giraray, baka mag-apod ng mga fast 9 o whatever. Basta, pag uminapod po sa kuya Giraray, ipapaabot ko tabi na concern mo. Tama, sududa mo na dahil siya matolerate kang araw na ka na bagay kung aram niya ang sitwasyon dyan sa lugar. Tapos, request man ako diyan sa Pendro na dapat masukulin ng kumperang bolyo man ako niya. Iyo, tama ka. Para kay man resibo so iba kay ni. Iyo, kumperang cubic meter yan na nakuha, at least maibalik po diyan sa barangay nindo. So share nindo sa endong para sa barangay nindo. So resources na nakuha sa endo. So ibang truck nindo nagagi duman sa grande so iba digdi sa ligaw na sa tambo. Iyo ba no? Anyway, sige, kapalat-alatan mo sir sa team ni Dave. Tama ko din tatabi diyan sa barangay ni Saimo, tabi. Ay, hindi. Alat-alatan naman din sa ito. Amo ka? Apo. Maraming salamat po. Okay, thank you, Jim. Sabi BP, an entry point di kada ko duwa. Ay so sa barangay Mulad Bukad, duman nagagi so pag ini-stop mo duman sa may sentro kan Mulad Bukad, may alternative na agihan digdi sa may tambo kan ligaw. Iyo. O di man ning mamawara man mga harong digdi. O kaya nakakabuilo, nakakaluwas nakakalaog manggiraray sa mga truck. Oo. Okay. Sige, mata si Pedro pa dyan naman, buda aram naman ni Ma'am Grace sa sitwasyon, mapunda dyan sa quarry site niya.
And may mga mangyayaring action niyan, sigurado ako. Buta taon, ma-update sa kuya si Ma'am Grace. Okay? Ano, Kap, saan ka mo maguroro? Tanganing at least malinaw. Hindi man sa barangay yun. Man, matigdi na lang. Pwede man. Oo. Pwede kang kontakon sa cellphone. Opo. Yes. Very good. Si Madam Grace, no need na nasabi mo kasabago, magpa-share digdi. No need na o magpa-share pa digdi? Dapat magdigdi siya. Ribang manan sa cellphone na dapat magtuman siya sa barangay na siring kaya. Ayo, may concern talaga tabi BP. Duwang concern. Ayo, sige, tama ka po dito sa taon-taon. Sabi niya, balikan niya na ginari ako after magkamiting niya. So, sandali lang Sandali lang. Naka-monitor. Hello, Ma'am Grace. Pa, morning. Pa. Day man ka naka-under. Ako naka-under. Day man ka naka-under. Ka man tabi na dadangog. Oo. Oo. Yung sunabul note na resibo. Oo. Iyo. Opo. Iyo man talaga. Actually, yung sabi ni Kap sa kuya kasi bago, ka matugot kang kung aram mo yan na sitwasyon. Oo. Iyo baga. So, ano tabi, Ma'am Grace, ang kwanindo, ang desisyon ka ito, ang solusyon ta? Maray pa. Tasabi ni Kap po, tasabi pala, haloy-haloy na ito, gari Marso pa o Pebrero pa nagkukuha na naman sila na iling ninda. Kaya lang, di man nga nire-check sa mga resibo kung ano talaga ang ginamit. Kung sabi talaga ni Kap, baka dapo oo. Kunyang pa man sana. Oo. Okay. So, ang kwan po ni Kap, ayun, nakikigayod. Iyo. Iyo po. Ang sabi ko po ni Kap, araw lang po ani Ma'am Grace, sabi ni Kap kaya, kung pirada asugari nako aduman na, so nako abaga duman sa kwari, kung pwede ma-reconcile ito para masusugararay, na kinuha sa enda ito, nganing share kang barangay, mapaluman man po sa enda. Iyo man sa nang pakioro ni Kapitan. Masusog man sana yan, Tapos si Dave Palan, kaya man ni Dave gyud hanapon tabi yan. Susugon yan, ako na yan. Apa. Oo. Iyo baga. Tama po. Yes, oo. Iya pa. No problem po. Oo, may mapasok ko pa ka mo naman kay Kap na tao? Tagari gusto ka pong makauron daan ni Kap? Ay maray po logo. Sige po logo. Tagadong kay Jimmy ha? Iya po. Kadang ko po kay Jimmy. Sige po logo. Mas maray patabi, Ma'am Grace. Okay. Si Jimmy Suyaon duman. Kaya nga naipiga po ng taka. Kaya piga po si Jimmy po niya on duman. Tagar ng kapun saya si Kapitan. Iyo baga. Aram ko man. Tama mananggal sa doon. Sabi ko. Dayman, si Kapitan ang nagsabi. Si Kapitan ang nagsabi ka sa bago. Si Kap tabi ang nag-mention. Iyo. Correct. Oo. Iyo po. Oo. Yes po. Oo. Okay. Ayan po. Ako na po. Ako na lang po kay Kap para gusto po ka mo maka-connect sa si Kapitan para po matapos na ini. Okay. Salamaton tabi. Salamaton. Okay. Thank you. Alright. Okay. Jimmy? Hello? Ma-coordinate si Ma'am Grace niyan kay Kapitan. Paano? Nanasala man ang inako kanso tao niya. Nanasala man ang Jim.
Tabaguhan pala nining tao niya. Kagawad Midis. Si Kagawad Midis. Tayon mga ikapot kayo ni Gulping Resibo ni. Yung ano si Kagawad. Ano masabi mo? Midis, Kagawad. Inako tabi kang saro sa mga baguhan na tao ni Ma'am Grace na nasa sunako ang resibo. Naglib palan baguhan, medyo nasala lang. Kaya si Ma'am Grace, boro si staff niya, makikoordinate tabi dyan sa Indo. Buda sa Pendro, kay Dave. Tangani po na hosayon po iyan. Buda, kumpiraman da nakuha dyan sa Indo na bye-bye. Ito po, sukan, ay papakiorong kay Dave. Kung mapanon po iyan, na ma-revert po sa Indo. So, share ka barangay. Gusto ko lang ma-clarify, tabi sir, na sabi na sala subulnot ng resibo. Yawon po di kaya, may mga ebidensya kami na depende sa numero kang resibo, mga iba-ibang booklet ini. Yung nga po, tasigo, iyan ang sabi sa kuya po, kaya di kita maka-argumento naman kung natatarog ka yan. Ito bagang sabi nila, salang booklet sa napulnot, base digdi sa resibo na naku amin, makulang sa booklet ang hinalian ka ini. Iyo, siguro tabi Kagawad sa gigibuho na ano pud kayang gari, hindi ko alam kung anong tamang gari coordination. What anong klaseng meeting yan? Reconciliation meeting gayon, hindi ko alam kung anong tamang term. I-presentar po rin doon kay Sir Dave, taapodan ni Ma'am Grace si Dave, nakuha, para ayuson po yan na record na yan, tabi. Yun po, sir. Yun lang gusto mina. Buda masusog ito, kumpirason ako ang kubiko sa endong baybay buda kung ano man na materialis yan, kung ano ako sa endo, na masusog tabi, true, Pendro, tamay resibo man palang kamong kapot. Yan, okay man kan si Ma'am Grace tabi. Okay man si Ma'am Grace kaya. Yeah. Kagawad, okay. Salamaton po, Kagawad. Salamaton man po. Okay. Si Kapitan. Okay. Florentino Nares. Kap. Hello po, may pabol pa po ako. Ma-coordinate sa tabi si Ma'am Grace so tawo niya buda kay si Sir Dave daw para ma-reconcile po yan na issue yan. May pabol po ako sa enda. Opo. Na dapat para resibo ninda digde sa tao magbasa. Dahil man ako maniniwala na itong mabulnot bago pinag-resiboan dito. Siyempre, yun. Iyo po. So, Tridaya mo sa Tandarura. Iyo. Masala. Iyo manangga. Kaya manasala. Nung Marso, ayubang na iling dide. Kaya siguradong ginamit ninda, duman. Opo. Siguro tabi kap saron sa pwede nindong itaram kay Dave na sitwasyon na yan. Oo. Kaya kung magabot ang manlugod ninda, suta tao magbasa. Iyo po. Budas na tao Kaya kung saan makukuha na, nasala sa bulot. Dapat kung nasala, susaro sa nakadakulbog ang resibo. Amo. Oo. Kaya, ipagbugtak ninda sa kware, suta tao. Kaya dapat masasala kung masasala. Pero kayong posibleng masasala po yan. Amo. Opo. Sige kap, kung ano man po, pakikoordinate lang kay Jimmy kung mag-abuta dyan sa mga taga-Pendro, buda so tao ninda. Kung makauron ta, para mabantayan ni Jimmy. Para makuha ko siya, na dapat may siya ninaya ni mga bataan niya, kung nagibong mga anomalya. Kasi Ma'am Grace, dahil talaga yan magibo. Ang magibong anomalya dyan, sa mga bataan. Yes. Okay. Yes, apo. Kap, salamat na. Salamaton tabi. Yabi peso, pusugan panindugan ni Kapitan. Iyo, may ako nasabutan ko po Recap. Nasabutan ni Madam Grace dito sa pigahanap niya digday, na magaparecer digday. Sabi sa ko ni Ma'am Grace, ma-coordinate na tabi diyan, so staff niya buda kung ano, taga ni initial mayoron, magka-reconcile yan na record. Dahil si Kapitan Mamuya. Sa mga koordinasyon, abo sa cellphone. Di ko nga naaram kung anong purpose kang coordination. Baka pwedeng ma-coordinate mo na para makauron si Ma'am Grace. Di ko aram kung ano. Aram sa coordination baga broad term yan. Bala na. Di aram kung sa tawad madyan para makiuron o madyan sa tawo para mag-schedule ki-meeting kay Ma'am Grace. Para mas importante po na may mga advance party baga. Hello, Sir BP Pabol ko pa. Basta, so di pa man na-regular dito, tingnan mo, nasinda. Yes. Kumbinsido tabi ako dyan kapsi mo. Tama po na kwanindo. Dapat masusog din do dyan. Sige po, maraming salamat. Okay, thank you, Jim. Tabi, ayos na, sub na. Naipresenta na niya to, balansyado. Kasabay niya to ang barangay council kan barangay Mulad Bukadgan. Di Kapitan, pangaranin na sa mga council mo? Si Kagawad Marlon Mides, si Kagawad Arnel Magbanlag,
si Kagawad, Hmm. Tigan, dito si Kagawad Fairface, pati sa tanod ko. Dili kami, nag-aakwasin data concern man maray kaya dili sa din kini ko sa amon. Yes. Kaya Tama po ang maraming salamat. dapat nagkakasaro talaga pag-arog ka Ay, iyo po. laban. Tama po yan. Agree po ako dyan sa imo. Mabuhay po kamo, ingat kamo ka pa. Mabuhay po kamo dyan sa Yan at BBP, Bulan halato Bukal. na lang ninda si Sir Dave Kowa sa pag-abot kay ni Digge. Apo. Maantabay na lang sila Digge. Kung bako sa barangay hall, Digge sa site mismo. Yes, oo. Sa BBP, sa mga dagdag na informasyon, ali Digge sa... Bako, Jim, may problema na naman ako, Jim. Nakaabot kay Ma'am Grace na story. Ako da nagtaram na batang niya si Ma'am Grace, may aki na congressman. Bako man baga ako nagsabi ka sa bago? Wala man na... Nagsabi baga si Kapitan bako? Si Kapitan na nagsabi. Si Kapitan na nagsabi. Bako ako. Hello po. Ako po ang nagtataram. Oh, si Kapitan na nagsabi. Ako naman sunasaraw tangkap na ako na nagtaram. Hello po, ako nagtaram kaya ako lang tiwala ko kay Ma'am Grace. Dahil Yes. talagang makagibong kaya. So, siyempre, May ako isang congressman. Congressman. Yan. Yes, opo. Kaya sabi ko, gusto ko makaistorya si Ma'am Grace, tabing, makuha din mga bataan niya din din. Yes. Very good, Kap. Salamaton tabing maray. Salamaton naman. Sa BP, check man ako. Yes. Ibaga. Facilitator. Actually facilitator lang kita para makatabang kita na magkasurundo sinda. Correct. Yes. Okay? Ang lang di kikilinawon niya to, kung pwede ikwari, permanent danger zone. Oho. Sa probinsya tanay hapot yan. Kaya Sir Dave sa Penro. Oo. May karatula din Another issue danger yan. zone. Another issue yan na pwede tang hanapon. Okay, so yan Okay. BBP. Sa pangaran kan Barangay Council with Kapitan Florentino Nares, kan Barangay Mulat Bukad Grande, Jimmy Nasalita, DCGP News Exclusive. Ang mga bali, time check tayo, Jing, ano? Time check, tama? Time check ba? Naka-time check ka na, Jing, tawi? Tepa? Lag muna so time check. Go. Lag muna so time check ta. Garabunaran tayo. Kasi bago na 8:35 o 8:30. Panoon kaya ang program. Pasensya na po ko mga tugang at paano nga na-experience kasi Jomar, dahil pa nagka-report. Go ahead, Jing. Pasok. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Smart padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Orulian na, Jing. Oren, sa taka Jomar, pasensya na kamong duwa. At noted ka mong, pakinot mo tabi si Renz Buda si Jomar, tabi Angel. Ha? Pakinot mo si Jomar at saka si Renz Luna, mga tugang sa tuyan na programa. Okay? Araw kaya ba ko kaan mga tugang, gari habo kong bayanan sa rong proesyo, na dahil kita nakakatabang. Facilitator man sa napon sa kuyang role, digdi po sa tuyan na programa para magkasurundo kita. Okay? Pero pakisabot man po kay maray kang nadadangog din do. Ako na naman sa may problema lagod. Kayari sa mga baka, very clear na si Kapitan nagtarap. Ako naman nasa rautan na naman, dipisil talaga pag sikat. Ambog yan ka ngaya, parambog ngaya. At ang may nitang panahon, nagparambog ka naman. Salamat po kasi pagantabay. Day pong personal. Oh, sorry. Arog ka lang kayo ni. Magdangog ka mo dyan na hapon sa 3 to 4. Angel, remind mo ako, Angel, si Mayor Sala Pudanta, so tungkol sa clarification nindo, nagkakaribok talaga sa barangay. Number 2, so DSWD ha. Singit na duman sa programa tang alas 3. Utilize na po ito. Sa ngaran po kan serbisyo publiko asin sa clarification dapat may hatod misendo sa DCGB.
Thank you, Henry Maceda po. Ini ang lalaking hindi inuumaga. Pugi! Ilang araw umiinom na para bang walang bukas na darating. Wala namang trabaho at wala pang ibang... Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.